Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-agi n wass n ssebt, 5 nuvember 2022, i tikkelt nniḍen s yiwet tḥawact ara wen-id-qeddmeɣ s lferḥ d ameqqran, taḥawact ara d-yawin ladɣa ɣef temlilit ara d-yilin azekka di Ddar Lbayḍa gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. Ad d-nawi ɣef l'équipe réserve, malheureusement, i ixesren di Zeralda, deg unnar n Zeralda, zdat Lmuludya n Lezzayer, sin yiswiyen ɣer ulac. Ad d-nawi ɣef tilɣuɣa, llant-d ass-akini azal n xemsa temliliyin, azekka mazal snat, tis tlata bac ad awḍent tmanya gar l'USMA akked Biskra, tin ur d-tili ara, axaṭer tettwawexxer ɛla ǧal l'USMA i d-yekkan di la Coupe de la CAF. Donc, voilà d acu ara d-nawi, ad d-nawi kra diɣen isallen sya u sya, u ad nessali s yinzan neɣ les proverbes, u diɣen yiwet n teqsiṭ, imi ad d-nawi ass-agi même taqsiṭ n Ǧeḥḥa. Donc, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam akkit ad d-teslem i yisallen-agi. Meɛna uqbel aya, bɣiɣ ad d-vérifier ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata. Ass-agi ma ahat ad tili la concurrence, les matchs, les compétitions i d-yettilin sya u sya, ladɣa di l'Europe. Mais malgré ça, nekkni ad neqqim, ad d-nawi, ad d-nini d acu i nettwali daki ɣur-neɣ, ama deg wayen yeɛnan addal, ama d ayen nniḍen. Ihi, bɣiɣ ad vérifier ṣṣut, ma yella wid d-ikecmen, wid i d-ikecmen, ma zemren ad iyi-d-inin kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata ɣer ɣur-sen. Nekk zemreɣ ad t-id-vérifier, mais ur ẓriɣ ara ɣur-wen ma yetteffɣen neɣ xaṭi. Le Top Chat, tzemrem ad iyi-d-txedmem un petit message, ad d-tinim ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Ttrajuɣ akka yiwen deg-wen, ad ttwaliɣ xemsa yid-wen i d-ikecmem tura, imi ahat ad d-rnun wiyiḍ, atna d rebɛa, ttṣubbun. Acu ɣef i wen-qqareɣ? Qqareɣ-awen ilaq ad tqeddmem ayen atni afus-nni j'aime, ilaq ad txedmem bac akkenni la chaîne-nneɣ ad tili, ad d-tbin. Donc, Muḥ Ṭṭeyyeb Slimani, tanemmirt-ik, yenna-d atan ṣṣut yetteffeɣ akken itlaq, 5 ɣef 5, tanemmirt-ik. Donc, ur tettut ara, ilaq ad txedmem ayen atni j'aime, ttwaliɣ tettikim 40 da 50, tettawḍem ar 100, tiswiɛin nettɛedday, ça dépend en fonction de l'actualité. Tzemrem ad d-txedmem ayen atni j'aime. Acuɣef? Winna, c'est un système di YouTube, deg ma yella j'aime-nni, mačči d kra ad nerbeḥ fell-as neɣ ayennat, mais surtout, imi ara nxedem en direct, il va être distribué di la plateforme n YouTube. C'est tout. D aya i yellan. Donc, tzemrem ad txedmem j'aime, ttwaliɣ akka tura sin i yellan. Xedmet lkuraj, ulac acu ara txedmem. Tekkim akka deg winna anda yella ufus-nni akkagi, afus akkagi, tekki fell-as, ad yuɣal j'aime, umbeɛd, bac chaque fois ad d-yettbin le direct-nneɣ, wa ttwalin wiyiḍ, llan wid balak i t-yettzagalen, mi zemren, imahat ad d-afen lfayda deg wayen i d-nettawi. Ad iniɣ kan, ad nezwir ɣef terbaɛt n la réserve n la JSK, malheureusement, i ixesren di ddqayeq tineggura, sin yiswiyen ɣer ulac, zdat terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer. Ayen nwala kan d yiwet n temlilit i sselḥant s des arbitres d tulawin, xedmeɣ-d akka une capture d'écran, ma tebɣam ad tent-id-twalim, d tulawin i yesselḥan timlilit akini, akka d-tettwalim, dakini. Tulawin, i tlata yid-sent, d nutenti i yesselḥan timlilit akini. Tarbaɛt n Anis Zubar, malheureusement, texṣer sin yiswiyen ɣer ulac. Nwala kan le capitaine n terbaɛt Zerdum, mazal-it Zerdum di la réserve. Nwala Manṣuri diɣenni rran-t la réserve. Axrib, bien sûr, mazal-it dinna i la réserve. Nwala, ɛla kulli ḥal, tfuk temlilit deg uḥric-ines amezwaru ulac ar ulac, deg uḥric wis sin, malheureusement, texser la JSK sin yiswiyen ɣer ulac. Tura attan, amek i s-qqaren, di l'équipe réserve, attan deg umkan wis 9, ma ur ɣliṭeɣ ara. C'est mieux que l'équipe senior, mais c'est déjà tineggura-yagi tuxem. Ur ẓriɣ ara ma nezmer ad d-nsel i Anis Zubar, yewwi-d awal di la page Facebook n la JSK. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna, ma tebɣam ad as-id-teslem. Umbeɛd ad nuɣal ɣer temlilit ara d-yilin azekka, le Classico, Muludya n Lezzayer akked la JSK. Donc, ad s-id-nsel i Anis Zubar. Azul fell-awen. Voilà, c'était un match très, très difficile. C'était un match qui était très sévère, surtout niveau score. Anda nexser 2-0. Deux buts qu'on a encaissés suite à deux erreurs. Deux erreurs bêtes, on les a payées cash. Après, voilà, après, on a essayé, à la fin, on a essayé de remonter dans le score. On a poussé, on a tenté, on a tout fait. Malheureusement, on n'a pas pu, voilà. Après, je reste, sincèrement, c'était un score sévère qui, pour moi, ne reflète pas le déroulement du match, parce qu'on a raté beaucoup quand même, c'est-à-dire on a raté l'MCA. Mais bon, c'est ça le football. Lorsque tu fais des erreurs et que tu n'es pas concentré sur les 90 minutes, tu vas le payer sur place. إن شاء الله هذا on encaisse depuis le début de saison d'ailleurs, on encaisse beaucoup de buts. ومبعد, on va dire, les derniers matchs, à chaque fois, on réussit à nous rallier tout ça, mais c'est que malheureusement, on n'a pas pu. Justement, il faut travailler sur ça, vraiment, voire éliminer les erreurs défensives, parce que voilà, à un certain niveau, tu vas les payer, ça, c'est ça. Voilà, Slama Sid, yenna-ak c'est des erreurs défensives i texser terbaɛt. Ncallah ur d-ḍerrunt ara i l'équipe senior azekka. L'équipe senior anda Mass Ɛemrani, Ɛebdelqader Ɛemrani, ixeyyer-d wid ay ideg ad d-yessali tarbaɛt, ad wen-id-fkeɣ kan ismawen-nsen, akka d-tettwalim dakini. Surfet-iyi ad d-ssaliɣ ismawen. Voilà. Donc, yekkonvuki-d Sidi Ṣaleḥ, Ḥadid, Geṭṭal, Gemrud, Ṭaleḥ, Senhaǧi, Crayṭiya, Ben Zayed, Uqasi, Ḥerrag, Buxencuc, Ben Yusef, Bumecra, Waṭara, Mwaki, Buɛaliya, Ben Saḥa, Ɛlili akked Nasri. Tettwalim Sanogo iɣab tikkelt akini, ur d-yekki ara, Ben Saḥa atan yuɣal-d. Voilà, donc d acu i d tarbaɛt i yewwi yid-s Rzan, ad yili Rzan ass-akini ɣer dihina, ɣer Ddar Lbiḍa, ɣer Lezzayer tamaneɣt, umbeɛd, bien sûr, syenna ad heggin iman-nsen i uzekka bac ad uraren deg unnar n Ddar Lbiḍa. Aṭas i tturaren dinna tura, Lmuludya n Lezzayer, u diɣenni llant trebbuyaɛ nniḍen i yetturaren dinna. Voilà, donc, d takini i d l'équipe i ara d-issufeɣ tarbaɛt, ur tturaren ara akkit, mais ad uraren, l'essentiel yeqqel-d Buɛaliya. Malheureusement, Nezla mi iɣab, yeblisi, Buḥkak diɣenni yeblisi. Malheureusement, wikini diɣenni, c'est un manque pour l'équipe n la JSK. D yiwet n temlilit ad teṣɛeb mliḥ ɣef la JSK. Tella une grande pression ɣef les joueurs, bac azekka ilaq ad d-beggnen wid ad d-awin tineqqiḍin, mulac aṭas les supporters i les réseaux sociaux yeṭṭalaben, ilaq ad rebḥen, ilaq ad sseknen d acu i zemren ad xedmen. Llan wid même yettwaɛiden belli mulac ad ten-ssirden akken qqaren, netta xaṭi, il faut les encourager, u xlaṣ, d aya kan i yezmer ad yexdem le supporter, ad ten-yencourager. Même di la presse, akka tettwalim dakini compétition, Classico le jour d'avant, meɛna ass-akini. Donc les consignes, Benzarti, il faut pousser haut et jouer, voilà, sur les couloirs, akken tsemma. Ɛemrani tama-s yeskani tarbaɛt n Lmuludya. Akka d-tettwalim dakini, donc jouer sur les couloirs, l'axe central est le point faible de la JSK. Akka tettwalim, l'axe central est le point faible de la JSK, ɛla ḥsab Benzarti. Yewwi-d compétition belli Senhaji akked Ṭalaḥ imahat ad uraren deg ad tebdu temlilit, ad d-uraren. Yaricen i tama-s yewɛed belli la JSK ad d-tuɣal mliḥ di tilɣuɣa gar-aneɣ kra n temliliyin, ɛla ḥsab l'entretien i d-yexdem di compétition. D acu kan, ad d-nini, compétition, malheureusement, ur d-yetteffeɣ ara tura di le PDF-ines yeḥbes. Akka tettwalim daki deg temlilit-nni contre Sṭif, yeḥbes compétition sur internet, ur d-yetteffeɣ ara. Donc win yebɣan ad iɣer kra, ilaq ad t-iɣer, ad t-id-yaɣ, ad yaɣ la version papier i d-itteffɣen dakini ɣur-neɣ, akka t-id-nettawi, nettawi-yawen-id tikkelt ar tayeḍ une revue de presse, mais l'essentiel kan, on n'a pas le droit ad d-nawi kullec neɣ le détail, ad d-nefk l'essentiel, akka les titres, les gros titres i d-ttawin, bien sûr, ad ten-id-nawi. Le reste, il faut acheter le journal bac ad kemmlen ad qedcen leqdic-nsen. Ad nuɣal, akken teẓram, iḍelli tarbaɛt n la JSK txebber-d belli Lmuludya n Lezzayer fkan-asen-id i terbaɛt n la JSK, sɛan lḥeqq yiwen le quota n 1000 n playes bac ad d-uqmen i temlilit gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. D acu kan, ur d-nnan ara iḍelli amek, anda ara nzen les tickets akkit, armi d ass-akini i d-yeffeɣ les précisions akini i d-neṭleb iḍelli, ass-akini suffɣen-tent-id. D acu, malheureusement, suffɣen-tent-id ssaɛa uqbel lweqt i bdan normalement znuzuyen les tickets i d-yeffeɣ wayakini. La direction informe les fidèles supporters de la JSK que la vente des tickets pour le match de demain face au Mouloudia d'Alger débutera aujourd'hui à 14 heures au complexe du 5 juillet. C'est vrai, wwin-t-id kra ineɣmasen, meɛna il fallait iḍelli ad d-xebbren bac wid ara yerzun ar dihina ad d-awin. Diɣen ur d-nnan ara est-ce que azekka ineɣmasen neɣ imsebɣiyen n la JSK, les supporters de la JSK, ma zemren ad d-aɣen dinna di Ddar Lbiḍa, y a pas de précision, ilaq les précisions akini ad ten-id-tawi la communication n la JSK, les précisions nécessaires, d-inin ma yella mu d-uɣen ara i 5 juillet, ur zmiren ara ad d-aɣen anda nniḍen. Donc ilaq ad t-id-sfehmen akkagi, bac wid ara iruḥen ur ttɛettiben ara iman-nsen pour rien, ad awḍen ar Ddar Lbiḍa, ulac les tickets, donc ad uɣalen, ad nɛettaben arma Lezzayer tamaneɣt, mbeɛd ad d-uɣalen, cwiya yeṣɛeb lḥal ɣef waya. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-nawi. Tura ad d-nawi les résultats sportifs n wass-akini, bien sûr, ass-akini llant-d kra n temliliyin, akka tettwalim i ukessar, Dagi tettwalim-d les résultats n temliliyin i d-yellan ass-akini. Magra terbeḥ Cclef 4 yiswiyen ɣer 2, Larebɛa texṣer deg unnar-is zdat n CSC 2 yiswiyen ɣer 1. CSC i ixeddmen yiwen leqdic ameqqran, attan en tête du classement, trebbeḥ daymen. CSC, mačči ḥaca les seniors, même l'équipe réserve-nsen tleḥḥu am ssaɛa akken qqaren. CRB diɣen i terbeḥ ass-akini contre Lbeyyeḍ, terbeḥ di dqiqa taneggarut, le temps additionnel. 90 plus 5, dinna i terbeḥ. Yernu sur penalty, d ayen ifi imahat ad d-tili lhedra fell-as, akinin acu ɣef amek i d-yeḍra wayakini. Sṭif di tama-s terbeḥ ass-akini 4 yiswiyen ɣer ulac zdat n Celɣum Lɛid. 4 buts à 0. La victoire-agi teɣli-d i lweqt ideg anda Serrar, donc le président du conseil d'administration, ixebber-d iḍelli belli yemlal d lwali n Sṭif, i ssawlen i les hommes d'affaires, les entreprises, akkit dinna di Sṭif, bac ad ɛiwnen tarbaɛt n Sṭif, weɛden bac ad tt-id-ɛiwnen, winna-d Serrar belli l'équipe n Sṭif tuḥwaǧ azal dans l'immédiat, uḥwaǧen 10 imelyaren, imahat ad awḍen ɣer lmerɣub-nsen. D aya i sen-ifkan afud i yimyuraren, acḥal aya ur ttwaxellaṣen ara, mi tebda tilɣuɣa. Donc, yefka-yasen afud bac ad rebḥen, bac, yeɛni, bac kan ad nẓer belli diɣenni tadrimt tessazzal, tessazzal ula d imɣaren. Ma nezmer ad t-id-nini akkagi, surfet-iyi, qqaren-ak, l'argent, neɣ la finance, c'est le nerf de la guerre. Voilà. Lmuludya Wehran di tama-s terbeḥ ass-akini, 1 yiswi ɣer ulac, zdat n Paradou, 1 à 0. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef tilɣuɣa ass-akini. Bɣiɣ kan, imahat ad d-ssaliɣ le classement général ɣer wanda yewweḍ. Ad ssiɣ, ad t-id-ssaliɣ akkagi, le classement général, ma yella actualisent di la Ligue de football professionnel. Akka ttwaliɣ, donc, normalement, CS Constantine attan deg umkan amenzu s 20 tneqqiḍin, voilà, turar tesɛa temliliyin. Txuṣṣ-itt, tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil. CRB nettat attan deg umkan wis sin s 19 tneqqiḍin, tesɛa sebɛa, turar sebɛa temliliyin. Ma d l'USMA attan deg umkan wis tlata s 16 tneqqiḍin, tesɛa sebɛa, turar sebɛa temliliyin. Voilà, di le bas du tableau, malheureusement, la JSK attan deg umkan wis 15 s xemsa tneqqiḍin, turar sebɛa temliliyin, mazal-as tlata temliliyin, yiwet azekka. Celɣum Lɛid deg umkan aneggaru s yiwet tneqqiḍt, turar 10 temliliyin. Voilà, texdem un seul match nul, d ayen i tt-yeǧǧan, Celɣum Lɛid attan deg umkan aneggaru. La JSK tesɛa xemsa tneqqiḍin, sebɛa temliliyin, donc mazal-as tlata temliliyin, s-nini leɛḍil yiwet uzekka, snat nniḍen contre Lmuludya Wehran akked Paradou. Ma terbeḥ tidak-nni, rnu-yas tin uzekka, donc ad d-tawi tesɛa tneqqiḍin, tesɛa tneqqiḍin, rnu-yas xemsa, ad taweḍ ad d-tali alamma d amkan wis setta, nettat akked Cclef. Ilaq ad terbeḥ la JSK timliliyin-nnes i leɛḍil akk d takini i d-itteddun azekka. Ma terbeḥ-itent, ad tejbed iman-is alamma d amkan wis setta. C'est l'occasion ou jamais bac ad terbeḥ terbaɛt la JSK timlilit ines uzekka d tidak n leɛḍil. Voilà, timlilit uzekka ad d-tili ɣef 3 n tmeddit di Ddar Lbayḍa, akka t-id-nenna. L'arbitre Twabti Ɛebdelmumen, ur nesla ara fell-as ayen n diri, ad t-id-ɛiwnen Belɛemri Xaled akked Belluṭ Bilal, ma d le quatrième arbitre Bekkusa Ilyas. Ur nesla ara fell-asen yir awal, belli d les arbitres n diri neɣ kac ḥaǧa, neḍmeɛ kullec ad iɛeddi akken iwata. Yeffeɣ-d lexbar belli imahat timlilit akini ad d-tɛeddi di tiliẓri, di TV4, u diɣenni yezmer lḥal ad d-tɛeddi i TV6. Donc TV6 s taɛrabt le commentaire, TV4 s tmaziɣt ara d-tɛeddi. Neḍmeɛ ad d-yili wayakini, xas à la dernière minute, akken teẓram, l'ENTV tezmer ad tuqem, tezmer ad ur d-tesɛedday ara. D acu kan, le direct tura temneɛ-itent la LFP, xas akkenni ass-akini yella-d un direct pour l'équipe réserve, l'équipe réserve ur tuɣ ara les droits de transmission l'ENTV, mais pour l'équipe senior, les matchs, trebbuyaɛ, l'équipe senior, tinna ilaq, akken qqaren, ilaq, il faut respecter le droit d'auteur, mačči d'auteur, c'est droit de transmission, l'ENTV, tferḍ-it l'ENTV f la LFP, xaṭer tettxelliṣ-itt. Donc, les directs menɛen-ten, menɛen tirebbuyaɛ bac ad d-yili waya. Voilà. Timlilit uzekka ad d-tili, donc, di Ddar Lbayḍa. Ddar Lbayḍa anda d-yeḍra un petit bricolage ɛla ḥsab akken i t-id-wwin kra les pages officielles n kra n ineɣmasen. D akken, niqal la commission de Coupe d'Algérie tprogrammi-d yiwet n temlilit n troisième tour régional gar Nnehda akked Lḥerrac. Niqal programme-ines ad d-yili ass akini, taggara, xas tirebbuyaɛ akini réservint, xedment akk ttawilat bac ad urarent. À la dernière minute, nnan-as ur tezmirem ara ad turarem ass akini, alamma d ass n letnayen. Donc, décalé alamma d ass n letnayen, à l'improviste, à la dernière minute, nnan-asen akkagi, lweqt ideg nutni heggan. Donc, timlilit ad d-tili ass n letnin, dima ɣef ssaɛtin d uzgen, deg unnar n Ddar Lbayḍa. Voilà, donc, l'essentiel, les informations i d-ḥawceɣ ass-akini, ur ẓriɣ ara kan tura, à la dernière minute, tiswiɛin tteffɣent-d kra isallen, ad waliɣ ɣer la page n la JSK ma yella kra i d-ssufɣen, ad wen-t-id-nawi, umbeɛd ad d-nawi kra isallen sya u sya i d-nḥawec ass-akini sur le plan social, d wayen nniḍen. Donc, il n'y a rien de particulier, akka ttwaliɣ, donc, ad nkemmel leqdic-nneɣ, ad d-nuɣal ɣer kra n les annonces, nebɣa ad tent-id-nawi. Uqbel aya, ad d-waliɣ kan di le Top Chat d acu i d-tewwim, bac ad nẓer d acu i d-tewwim, ma yella ilaq ad d-nǧaweb, ma yella kra i d-tewwim. Ttwaliɣ Imilig Agraɣlan, donc c'est des points de vue i d-tewwiḍ, voilà, Rfad Belqasem, azul, azul akk fell-awen. Voilà, donc, grosso modo, c'est des points de vue i d-tewwim. Tanemmirt-nwen, ɛla kulli ḥal. Ur tettut ara, nniɣ-awen, il faut ad txedmem j'aime deg wayen-nni di la vidéo-yakini, ad tuɣal c'est une vidéo, bien sûr, ar zdat. Bac akkenni, ad ken-yettaweḍ i lweqt, ticki ara nexdem en direct neɣ ad ken-yaweḍ di lweqt, ad wen-yessignali belli nebda en direct neɣ ad t-nebdu. Donc, ilaq ad txedmem. Azekka, normalement, ussan akini, ad yili un gala ass lexmis, ma ur ɣliṭeɣ ara, surfet-iyi, surfet-iyi, il y a un gala de solidarité ara d-yilin, voilà, ad yili un gala de solidarité, akka tettwalim dakini, gala de solidarité, tous pour Adli Aɣilas, anda akka d-tettwalim, donc, surfet-iyi ad d-kemmleɣ l'affiche, l'affiche amek i d-teffeɣ. Voilà. Donc, ass n letnayen akini ara d-yili le gala de solidarité akini i d-tettwalim, tzemrem ad truḥem ad d-tekkim, ad d-tḥeḍrem, u ad tɛiwnem. Droit d'entrée 500 dinars, di la salle des fêtes Palais Yahi, Dilia, rrif n Dilia, la supérette, neɣ supermarket Dilia, ɣef lweḥda uzal. Aṭas inaẓuren ara d-yekkin donc di le gala de solidarité akini i Ɛedli Ɣilas, gar-asen yella Remḍan Meccac, Ɛezdin Ṭareb, Nesrin, Nurya, Fella, Massi Lewhama, d netta i d-yurganizin akkit akini, Milud akked Ḥasen Butura akked wiyaḍ nniḍen, aṭas n wid nniḍen, imahat ad d-xedmen une surprise, donc akka d-tettwalim, c'est à la salle des fêtes Palais Yahi, Yahi, neɣ Yahi, à côté de supérette Dilia, à partir de 13 heures. Atan ad llan même numéro-wat n tilifun, ma tebɣam ad tessiwlem bac ad tréservim, u ad terzum, umbeɛd ad d-tḥeḍrem le gala de solidarité akini. D acu nniḍen, ad nxebber kan ass-akini ayen yeɛnan l'administration dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, azal n tesɛa les chefs de daïra ara ibeddlen imekwan-nsen, wa ad iruḥ, wa ad iffeɣ en retraite, wa ḥewlen-t ar wanda nniḍen. Gar-asen, donc, yella un nouveau chef de daïra di Buzgan, di Makuda, di Tizi Raced, di Draɛ Ben Xedda, voilà, di Bni Dwala, di Draɛ Lmizan, deg Ferḥunen, Ɛin Lḥemmam akked Tizi Uzzu. Les chefs de daïra yeṭṭfen les administrations akini, beddlen-asen imekwan ɣer wanda nniḍen di tmurt n Lezzayer. Wiki, wwin-d nouveau chef de daïra, les anciens, wa yeffeɣ la retraite, wa ḥewlen-t, wa xedmen-as la promotion. Donc, voilà, Buzgan, Makuda, Tizi Raced, Draɛ Ben Xedda, Draɛ Lmizan, Bni Dwala, Iferḥunen, Ɛin Lḥemmam akked Tizi Uzzu, wikini d ddayrat ad ibeddel chef de daïra ɣef iqerray n les daïra-yakini. Voilà. S wacu i ara nfak, ad nfak s kra n les proverbes, akken nwulef, un proverbe, akken s-yenna d inzan i d-wwiɣ di tektubt n umeddakel-nneɣ Ḥsen Merric, anaẓur Ḥsen Merric, yenna-d: "Axxam yebnan ɣef lekdeb, d uleqrar ad yegrireb." Teḍra-d kra, ssneɣ-ten, hein. Dans le sens, axxam, une activité, neɣ ayen akkagi, ça peut arriver. Yiwen nnan-ak yewwi-t nnif, yuɣal-d s l'autostop. Tagi tesseḍsay cwiya. Neɣ diɣenni, bɣiɣ nnif, qqimeɣ di rrif. Xaṭer ticki ara teṭṭfeḍ di nnif, ad tafeḍ iman-ik di rrif, xaṭer llan wid as-zzin ad t-ḥeṣren, xas yella f lḥeqq, xas yella f winat, d netta i d abrid, meɛna ma zzin-as wiyiḍ, ad d-yaf iman-is di rrif. Une blague, nfak une blague, peut-être, la blague akini, neɣ snat les blagues ara wen-d-ḥkuɣ ass-akini. Yiwen takini qqaren-tt akkagi, nnan-ak yiwen yuɣ-d ssebbaḍ. Yuɣ-d ssebbaḍ, jit ad t-id-sɛeddiɣ dakini, voilà. Yuɣ-d Yuɣ-d ssebbaḍ meqqer fell-as, isawal-as dadda. Yuɣ-d ssebbaḍ meqqer fell-as, isawal-as dadda, meqqer fell-as ssebbaḍ-nni. Voilà, ad uɣaleɣ ɣer tid i d-wwiɣ uqbel. Voilà, tamaziɣt, axxam yebnan ɣef lekdeb d uleqrar ad yegrireb. Voilà, ad nernu tayeḍ. Yewwi-t nnif, yuɣal-d s l'autostop. Voilà. Ad fakeɣ balak s teqsiṭ nniḍen, s teqsiṭ yesseḍsayen, d teqsiṭ n Ǧeḥḥa. Nnan-ak yiwen ubrid Ǧeḥḥa, yezdeɣ deg uxxam-is, yesɛa taɣurfet. Donc, yesɛa taɣurfet iwsawen yettili, taɣurfet, c'est-à-dire en étage. Voilà. Iɛedda-d yiwen d aẓawali, isṭebṭeb-as-id, yeffeɣ-d i tɣurfet, i ṭṭaq n tɣurfet, ixẓer-d d akessar. Yenna-yas: "Oui, d acu i tebɣiḍ?" Yenna-yas: "Ṣubb-d, sɛiɣ d acu ara k-id-iniɣ." Iṣubb-d ɣur-s Ǧeḥḥa, iwweḍ-d ɣur-s, yenna-yas: "Efk-iyi lweɛda ɣef wudem n Ṛebbi." Yenna-yas: "Ddu yid-i." Yessuli-t yid-s tɣurfet armi d asawen. Yenna-yas: "Ur tesɛiḍ d acu ara k-fkeɣ." Yenna-yas: "Ayen ara yi-d-tessaliḍ, ih." Yenna-yas: "Akken i yi-d-tṣubbeḍ akken i d akessar, i k-id-ssuliɣ d asawen. Tura ad iyi-d-tiniḍ kan syenna d acu i tuḥwaǧeḍ." Yenna-yas: "Imi i yi-tṣubbeḍ d akessar, ula nekk ad k-id-ssaliɣ d asawen." Voilà, tiqsiḍin n Ǧeḥḥa. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Ṛebbi, ar tufat azekka, azekka d timlilit Lmuludya n Lezzayer akked la JSK, d yiwet n temlilit ad teɛer, ad teɛer mliḥ, ad d-tɛeddi di tiliẓri, ad neqqim yid-wen anda ad nkumunti i lweqt n lmatch, i lweqt n temlilit. Ma tebɣam ad d-tebɛem yid-neɣ, ad d-nawi d acu ara d-yeḍrun akkit pendant la rencontre akken nezmer. Tanemmirt-nwen, ar tufat.